kogumiku loomine e-koolikotis. E-koolikotis on võimalik kogumikke koostada, kogumikke muuta ning olemasolevaid kogumikke kloonida ja endale sobivaks kohandada. Kogumik on terviklik teemapõhine õppematerjal, mis koosneb erinevatest osadest. Kogumiku lisamiseks logi sisse. Liigu kursoriga ekraani all paremas servas pluss ikoonile ning klõpsa nupule lisa kogumik. Avaneb aken, kus saad alustada kogumiku põhiandmete täitmist. Pane kogumikule pealkiri. Vali õppematerjali litsentsi tüüp. Lisa haridustase ja täpsusta vastava haridustasemega seotud ainevaldkond või aine. Kui valid konkreetse aine, saad lisada ka õppekava teema ja alateema. Õppematerjal saab olla sobiv erinevate haridustasemetel kasutamiseks. Mitme haridustaseme lisamiseks klõpsa rea lõpus pluss märgil. Järgmiseks määra vanuserühm, kellele õppematerjal on mõeldud. Saad valida haridusastme või konkreetse klassi. Nüüd täida kogumiku sisu kirjeldus. Lisa kogumikule ka illustreeriv pilt. Selleks klõpsa pildikastil ning otsi arvutist sobiv fail. Kui pilt või illustratsioon on sinu tehtud, märgi ennast autoriks. Kui oled leidnud pildi, mida tohib mitteärilisel eesmärgil edasi jagada, lisa allikas ning litsentsi tüüp. Seejärel on kogumiku põhiandmed olemas ning klõpsa nupul loo kogumik. Sulle avaneb loodud kogumiku detailvaade, kuhu saad hakata lisama sisu. Sul on alati võimalik enda loodud kogumiku andmeid muuta ja täpsustada.